Мин аатым Иванов Марк, алтыс оскуола үһүс бу кылаас үөрэнээччитэбин. Мария Саввина хоһооно «Доҕор, айаа, Мичил, Айсен, Эрчим, кэлин эрэ миэхэгэ, тугу эрэ этиэҕим, бээһээ биэспин туолбуппар ыт оҕотун ууннулар, Алыс үөрдүм, долгуйдум, доҕор диэн аат иҥэрдим, кулгаахтара чөп-чөрөҥнөс, харахтара дьоҕулуҥнас, атахтара эккэлэҥнэс, кутуруга куймарыҥнас, куп-куудара көп түүлээх, көнө муннуктуҥу систээх, тэллэх ыта дөйөллөр, харабылыгар мааны дииллэр Па, ол аата аһаттахха ончу улааппат ыт эбит, төһө да кэтэстэххэ отой уһаабат ыт эбит, туох буолуой ыт кырата, хата куруук атаахтыйаҕа, оонньоортон салгымыа, куруук оҕо ыт дэтиэ. Кырабын мэлдьи көрүөм, аспыттан куруук бэрсиэм, атаахтатыам, аргыстаһыам, доҕорбун олус таптыам.